Je suis Nathalie et c'est mon père. Il est docteur Paul Gauthier. Nous avons à Cameroun parce que il se nouveau travail, mais je ne veux pas aller. Je veux aussi être avec ma soeur et mes amis. Ma soeur s'appelle Alex et elle vit dans Michigan à l'université. J'ai une mère, mais elle est morte quand j'étais 3 ans. Je ne veux pas être à Cameroun, pas avec mon père. Ça va, ma fille? Je ne sais pas. Je ne veux aller au Cameroun. Pourquoi faire aller? Ma fille, c'est une excellente opportunité pour moi. Que je suis sauvé. Now closing at gate C62. Bienvenue à Alaa, au Cameroun. British Airways departure to Madrid, flight number 514, final call. Now closing Bienvenue, Dr. Gauthier, et votre fille, Nathalie. Bienvenue. Bonjour, Nathalie. Bonjour. C'est le petit déjeuner. C'est un peu différent, mais elle aime ça. Merci Monica. Je suis adore petit déjeuner. J'ai une fille qui s'appelle Isa. J'ai voulu une grande famille, mais Dieu avait d'autres projets pour moi. J'ai été mariée avec le père de Isa, mais il a un accident de voiture et il est mort. Malheureusement, Isa n'est jamais à l'occasion de voir son père. Je suis très désolée. Pas de problème, je me suis remariée avec Roshan. Nous sommes une famille heureuse. Bonjour Isa. Bonjour, maman. Tu racontes encore des histoires sur ma vie? Oui, ma fille. Ton père est le docteur Gauthier, n'est pas? Ne sais pas? Le nouveau spécial des oiseaux? Oui, on est arrivé hier. Après le petit déjeuner, voudrais faire un tour de la réserve avec toi? D'accord, merci. Devon! Ne prends pas de fruits! C'est le petit déjeuner pour les oiseaux, n'est pas pour toi. Pardonne-moi, Isa. Mais je vais te dire que je ne vais pas travailler cette nuit. Je vais chez mes parents parce que c'est l'anniversaire de ma mère. J'ai rien demain matin. Merci, me le voir est avant. Je crois qu'on ne va pas avoir de problème. Oui, Isa? Dis bon anniversaire à ta mère, s'il te plaît. Oui, merci. Venu de la verrerie, toujours la vérité, et ce marbre seul dans ses lignes biscuitées. Par
étendue, la girouette coule de girofle. Il se coquille dans son sacré patapon. Venu de la verrerie, toujours la vérité, et se marbre seul dans ses lignes piscles. Par terre, étendue, la girouette coule de girofle. Tavon est un homme bon. Sa famille est très importante pour lui. Pour nous, les Camerounais, la famille est très importante. Oui, j'ai vu qu'il est un homme bon. Pourquoi c'est-il nécessaire de surveiller le réservé pendant la nuit? Tavon m'a dit que la Cameroun est un pays qui a des problèmes de criminels. Il y a eu beaucoup de criminels ici? Oui, c'est vrai que le Cameroun a des problèmes de crime, mais il y a personnes méchantes dans tous les pays. Il y a des personnes qui volent les oiseaux et les vendent. Mais on n'a pas de problème à la réserve. Les chiens de Tavon gardent les oiseaux pendant la nuit. Oh, c'est un problème. Bonjour, je m'appelle Roshan. Ça va la vie ici au Cameroun? J'aime bien. Je m'occupais d'un bébé oiseau. Alors, s'il ne vole pas, il peut habiter avec nous. Je déteste les hommes qui volent les oiseaux. Ils les vendent pour avoir beaucoup d'argent. Il y a des familles entières qui les volent. Nous observons les oiseaux dans la forêt et nous voyons comment ils vivent. Les MMF nous donnent les œufs. 3 mois après, on met les oiseaux dans la forêt. On transporte les oiseaux dans la forêt et on les s'envole. Merci pour votre conseil. Il fait que je partais pour donner à manger à Mimi. Mimi? Oui, mon bébé oiseau. Ah, incroyable! Tu es un vrai Camerounais. Merci, Roshan. À bientôt. Grumble, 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 grottle, grumble, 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 ah! Grumble, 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 grumble. Bonjour, Issa. Il y a un problème. Oh. Salut Nathalie, ce n'est rien. J'ai des problèmes avec son travail. Elle est très stressée. Pourquoi tu l'oiseau dans une serviette? Une fenêtre est cassée dans le petit bâtiment du oiseau. Les autres oiseaux ne sont pas là. Ils ont disparu. Oh, quel horreur! Quelqu'un a le vol de l'oiseau. C'est terrible! En général, on n'a pas de problème ici à la réserve, mais il y a des problèmes près ici avec les personnes qui volent l'oiseau. Qu'est-ce que c'est qui passe ici? L'oiseau est disparu! Une personne vole l'oiseau. C'est terrible, l'oiseau valant beaucoup d'argent. L'argent n'est pas important. C'est vrai, la vie des oiseaux est plus importante. Natalie, trouvé l'autre oiseau? Non, elle a trouvé Mimi. Quelle tragédie! Je vais téléphoner au MFF. C'est une tragique. Oui. Papa, tu ne travailles pas aujourd'hui? Si, ma petite, je travaille, je suis en retard. Natalie, qu'est-ce qu'il y a? Il y a une personne qui vole les oiseaux. Son Mimi. Tavon ne s'est pas occupé des oiseaux de hier soir. Non, papa. Il est allé rendre visite à sa mère. C'est l'anniversaire de sa mère.
Pas coïncidence. En général, il n'y a pas de problème et la première nuit, qu'il n'est pas là pour s'occuper des oiseaux, il y a un vol. Où est très rare. Je ne sais pas, papa. Tu vas me parler à Isa. Et la tienne? Je ne sais pas. Alors, papa, c'est possible que cela soit qu'est-ce que travaille à la réserve. Bonjour. Bonjour. Bonjour Nathalie. Que je veux partir à ton père? Dr. Gauthier, demain je vais à Campo pour observer oiseaux et pour voir les oiseaux. Pouvez-vous voir? Et je peux y aller. Tu veux marcher avec moi? Oui, papa. On y va. Papa, je crois que Django a du mauvais secret. Qui est Django? Papa, c'est le petit ami de Isa. Isa, un petit ami? Oh là là. Regardez là, Nathalie. Oui, papa. Une corde et puis quoi? La corde indiquée qui il avait une qui dans l'arbre. Nous n'utilisons pas des cordes. Qui est dans l'arbre? Le homme qui volant le ouf des oiseaux. On y va, Nathalie. J'ai besoin d'informer l'autorité. Il n'y a pas de signal téléphonique. C'est très isolé ici. Ah oui, merci. Bientôt. Les officiels de MFF vont analyser le corps. On y va maintenant. Il est très tard. Isa. Oui. Que je suis pas assez. Puis-je te parler? C'est important. Des Django? Il y a un Django. Des Django? Qu'est-ce qu'il y a? Quand mon père marchait dans la forêt et j'ai vu une moto extra, les ombres, et je crois que il y a le moto de Django. Oh, Django est ici? Je ne comprends pas. Django n'est pas ici maintenant. Il a besoin de travailler. Je ne sais pas. Il y avait une moto qui est exacte comme la moto de Django. Et plus j'ai entendu une conversation au téléphone du Django. Il semblait très furieux. Nathalie, tu veux venir avec moi? J'ai besoin de voir cette moto. Si Django est ici, je veux savoir pourquoi.
Nathalie, étoile de lampe de poche, des hommes arrivants. Et il y a 3 hommes. Qui êtes-vous? Courons! J'ai peur. Où est la mission? Je ne sais pas, elle est trop sombre. Tu crois que Django est une c'est Holmes? Nathalie, chou. Cours rapidement. Oh. Ah, Nathalie, ma jambe, aidez-moi. Venez avec nous. Issa, Oui, j'ai peur. comme toi, tout va bien passer. Ces Holmes vont nous taire? Non, je ne crois pas. Je pense que ce sont des hommes qui volent de haut. Mon père a téléphoné à MFF, n'est-ce pas? Oui. Tout ce que nous pouvons faire maintenant, c'est attendre. Issa, tu penses que Django est mauvais? Je ne sais pas. Il y a mon petit ami, mais en réalité, je ne sais pas qui il est. Où est le Holmes que nous devons aider? Je ne sais pas. Pour t'approcher, je vais utiliser mes dents pour d'après le corps de tes mains. Oui. Nathalie, cours chercher ton père. Téléphone la police. Je n'ai pas beaucoup de temps. Silence. Tavon, c'est vous? Chut. Tavon, tu es ici pour nous aider? Non, mon ami, je ne suis pas ici pour aider vous. Je suis ici pour travailler avec un homme qui vend les oiseaux. Il lui donnait l'oiseau et il m'a donné de l'argent, beaucoup d'argent. Je ne suis pas mauvais, mon ami. Je veux sauver l'argent pour aider ma famille. Tavon, comment tu fais ça? C'est terrible. Désolé, mais c'est moi qui vole les oiseaux. J'ai besoin d'aider mes parents et ma famille. Nous sommes très pauvres et je n'ai pas voulu Mimi car je suis qui Mimi est très important pour Nathalie. Je ne suis pas un homme mauvais. Je suis trouvé une solution. Cours, Nathalie, cours. Ne me frappez pas! Tu es folle! Ce ne vaut rien de travailler pour le MFF! Vermont? Oui, bien sûr! Où est Issa? Allons! Issa! Aidez-moi. Allons-y, nous devons trouver elle et Nathalie!